Үтүө күнүнэн бу биһиги Лөгөй орто оскуолата быйыл 75 сыллаах үбүлүөйбүтүн көрсөөрүбүт. Пионерия 100 сылынан музейбытыгар кыра муннук оҥордубут. Онтуйбун кэпсиэҕим. Мин Екатерина Дмитриевна Шарина, бу музей салайааччытабын. Пионерскай организация оскуола тэриллээтин кытта 1947 сыллаахха эмиэ тэриллэн барбыт. Бастакы пионер баһатайынан Троев Степан Николаевич диэн бастакы учуутал үлэлээбит. Онтон кини организациябыт бүтүн союзтаах пионерскай организацияҕа киирэн Лөгөй орто оскуолатын пионерскай тэрилтэтэ Советскай Союз Геройа Зоя Космодемьянская аатынан Советскай Союз Геройа Зоя Космодемьянская аатынан пионерскай дружина буолар. Онтон билэргэ курдук бу пионерскай организацияны Владимир Ильич Ленин аатынан ааттаабыттара. Ол саҕаттан 1922 сылтан бар. Бу биһи Лөгөйбүт оскуолатыгар элбэх пионерскай баһаатайдар үлэлээбиттэрэ. Биһиги учууталларбыт, маҥнайгы учууталлартан саҕалаан Иван Иванович Жирков, манна көстөр Готовцев Иннокентий Иннокентьевич, Татьяна Петровна ким этэй? Татьяна Петровна, Марта Никифоровна, Татьяна Захаровна, Иван Иванович, Тамар, Зоя Константиновна, Агафья Ильична, бу кэлин 1982 сылтан Марианна Иннокентьевна Стрекаловская үлэлээбитэ. Дьэ, мин аан бастаан 80 сыллаахха Лөгөй оскуолатыгар нуучча тылын учууталынан үлэлии кэлбиппэр, Марианна Иннокентьевна дьэ пионерскай организацияны пионер, старшай пионер баһатай буолан баран, туох даҕаны уоттаах-күстээх үлэни ыыппыта. Көрөххүн эрэ, кини бу костюмун кэтэн баран, кэлэр-барар, дьэ оҕолору кытта аллахай үчүгэйдик сэлэһэр, аллахай үчүгэйдик тэрийэр талааннаах этэ. Оҕо аймах кинини наһаа сөбүлүүрэ. Күн бүгүҥҥэ диэри Марианна Никитьевна аата биһи оскуолабытын кытта ыкса сибээстээх. Ол саҕана оҕолор оттон октябренок буолан, пионер буолан, араас кылаас таһынааҕы мероприятияҕа чисто барытыгар наһаа активнайдык кытталлар этэ. Ол кыргыттартан биирдэстэрэ бу Марианна Петровна Тарская, билигин Петухова, кини бу биһиэхэ пионерскай кэмнээҕи грамоталарын, хаһыаттан бырыскалары уонна бу наһаа үчүгэй пионерскай значоктары аҕалбытын оҕолорго көрдөрдүбүт. Онтон дьэ туох даҕаны соцсоревнование диэн баар этэ. Ол онно дьэ бу лучшему классу, лучшей группе, будь готов маннык дьэ вымпеллар, туох даҕаны оҕо санаатын наһаа көтөҕөллөрө, үөрүү-көтүү бөҕө буолаллара. Сөп, аны манна тиийэн кэллэххэ, пионерскай оттон дело горно барабана суох буолбат. Бу тыаһынан дьэ төһөлөөх элбэх торжественнай сбордар, төһөлөөх элбэх мероприятиелар, төһөлөөх элбэх наһаа үчүгэй костердар буолбуттара буолуой. Ити костер 92 диэн олох памятнай вымпелбыт ити турар. Сөп. Дальше баран иһэхин. Бу манна элбэх баайы альбомнар бааллар. Ол саҕана оҕолор дьэ соревнованияларын, күрэхтэһиилэрин чисто барытын сыллааҕы отчуоттара дьэ альбом рапорт диэн оҥороллор этэ. Онно дьэ кинилэр ааттаахтар та имени Советского Союза дьэ Каманина диэн буолуон сөп, так ким эрэ аатынан буолуон сөп. Онно бу та холобура отчет рапорт отряда имени Симы Сергеева турар. Вот ити курдук наһаа үчүгэйдик кыһаллан-мүһэллэн өр баай оҥорон дьэ бу эмиэ күрэхтэһии буолар отчуотунан. Онно дьэ саамай үчүгэй кылаас. Онтон дьэ бу маннык уоттаахтык-күөстээхтик үлэлээн пионерия бүтэн эрдэҕинэ биһи оскуолабыт пионерскай организацията аҕыс төгүллээх право планговай буолар этэ улууска. Инньэ гынан бу үлэ наһаа үчүгэйдик барар этэ. Аны үчүгэй үөрэнээччи, туохха барытыгар активнай оҕо маннык Артек, Орленок, Океан диэн лааҕырдарга баран сынньанара оҕо сааһыгар саамай сүрүн чаҕылхай өйдөбүл. Так, Артек Орленок Океан – это короткая встреча и долгая память диэн наһаа үчүгэй маннык альбомнаахпыт. Дьэ бу бастакы барбыт оҕолортон кинилэр ахтыылара хомуллубут уонна ол кэмнээҕи көрдөөх кэмнээҕи кинилэр оҥоһуктара бааллар. Сөп. Оннуттан дружина отчуота диэн эмиэ хайаан да буолар. Марианна Никитин төһөлөөх элбэхтэ дьэ улууска киирэн маннык отчуоттары оҥорон туттарбыта буолуой. Сөп. Онно дьэ бурдук туохтары оҥороллор, аһыллар. Бу ынырык үчүгэй хаартыскалардаах. Билигин дьэ юбилейгэ кэлэннэр оҕолор мантайдарын көрөннөр наһаа үөрүөхтэрэ. Дьэ бу кинилэр умнуллубат оҕо саастара барыта манна көстөр. Сөп. Бу манныгы ылан көрүөхтэрэ. Уонна оттон кылаастарын альбомнара баар. Уонна музей хайаан даҕаны рекреацияҕа юбилей кэмигэр мэлдьи туруоҕа. Сөп. Аны таайбат түөр кэлэбит. Дьэ бу умнуллубат знамялар отряд диэнэ Октябрятскай да баар, Пионерскай да баар. Маны дьэ торжественнай сборга отряд командира тутан киирдэҕинэ оттон оҕо барыта хомулла түһэр уонна дьэ сборга туох да лахай улахан дьыалалар, боппуруостар барыта баһарыллаллар этэ. Оҕо лахай бэрээдэктээх уонна наһаа үөрээр да кыһаллар, оҕолору даҕаны кытта түмсэригэр бу наһаа улахан суолталаах знамялар, туохтар, былаахтар. Холобура бу маны көр. Маннык ньиргиэн-ньаргыйан барабан тыаһынан, горун тыаһынан киирдэххэ, просто үчүгэй буолар. Оннуттан өссө манна көрдөрөххө сөп. Отчуот рапорттары таһынан маннык кинигэлэри мунньабыт. Быйыл бу бэлэм буоллар кэскиллэр кэлэннэр биһиэхэ кинигэ бэлэхтээтилэр. Суруттарыыга наһаа үчүгэй мероприятие ыыттылар. Татьяна Ильична Борисова кэлэ сырытта, Жиркова. Уонна бу оскуолатыгар наһаа үчүгэй кинигэлэри бэлэхтээтэ. Ол эмиэ оҕолор киирэн бу музейга мэлдьи көрүөхтэрэ. Сөп. Ити курдук кэпсээн туран, оттон оскуолабыт үбүлүөйэ наһаа үчүгэйдик аастын, бука бары үчүгэй бэлэмнээх буолуохайын, үөрэ-көтө, үлэлиэхэйин, үөрэниэхэйин.